Yn enw di Iestyn, a nes i fynychu cwrs cymwyster gwaith ieuenctid iau lefel 2 gyda Eryl y Bronwen yng Ngwersi Chyrydd, Nglan-llyn. Roeddwn ni ddechrau'r penwythnos ar y digwener, so roeddwn ni lawr i Nglan-llyn o Sir Fôn, a dyn roeddwn ni gael cyflwyniad i'r cwrs gan Bronwen, a roedd Eryl yn chydig gyntir o beth roeddwn ni'n disgwyl allan o'r cwrs a be roeddwn ni fod i roi ar ôl y cwrs i'r Urdd y Môn. A dyn ar ôl hynny, gawn ni gyfle i cymdeithasu gyda'r aelodau newydd, oherwydd bod yna rei newydd o'r grŵp o'r swogs hefyd. So, oedd yn bwysig i ni gallu cymdeithasu efo rei newydd, yn ymwneud bod ni'n gyd adnabod i'n gilydd yn dda. Dyn ni gynnal tân yn y tipi yn Gwaethyn, a gawn ni rhoi marshmallows ar y tân, a wnaethon ni ddechrau canu canuion Cymraeg ac ati, ac efo gitar. Efo roi cynlynol, sef y Dysadwn, wnaethon ni ddechrau ar y gwaith go iawn. So wnaethon ni ddechrau wedyn ar y pethau sydd wedi cynnal sesiynau efo plant yn cynnwys sesiynau torri ia. A wedyn wnaethon ni ati wedyn yn sydd wedi gallu anweithio plant newydd. A wedyn oedd y gemma yna wedi mynd y pobl ifanc mewn i sesiynau. So bod nhw'n teimlo fwy gyfforddus o fewn y grŵp. A wedyn oedd elw allan o hynny er ydy wedi gallu defnyddio nhw yn yngwaith mwan wrth cynnal gweithdai drama efo plant a phobl ifanc. Yn dilyn hynny, wnaethon ni gynnal drafodaeth o sut i cadw plant a phobl ifanc yn cynnwys staff a gwirfoddolwyr yn ddiogel a'r teithiau. Rhai o'r bethau wnaethon ni drafod oedd cyfri'n aml, so cyfri pawb oedd ar y taith yn aml iawn. A'n ogystal dosbarthu risbans i'r plant fel bod yr rhif y swyddog datblygu ar gael iddyn nhw bob amser. Dyna rhai o'r pethau wnaethon ni drafod, ond wnaethon ni hefyd drafod ar sut i cadw eich diogelwch yn rhywbeth pwysig o fewn cynnal adranna hefyd. Mae'r cwrs wedi elwa fy ngyrfa o'r rhan bod gallu fod yn lot fwy hyderus o fewn plant pobl ifanc, a rhyw mod i'n cynnal sesiynau drama i plant pobl ifanc, dwi'n teimlo fod wedi rhoi mwy mewn i'r gweithdai, oherwydd bod fi lot fwy, fwy hyderus yn ogystal â'r gemma a'r gweithgareddau torri ia nes i ddysgu ar y cwrs. Dwi wedi elwa o'r rhan ymwyd proffesiynol a gweithgareddau gwirfoddol dwi'n cynnig i'r Urdd hefyd. Os ydyn ni'n gael cynnig i fynd ar unrhyw gwrs o'r fath eto, os ydyn ni'n cymryd y cyfle yn syth bin. Uchafbwynt y cwrs i fi oedd gallu cymdeithasu trwy cyfrwng Cymraeg a gallu elwa o gael cymwyster sy'n gallu rhoi byd i fi yn y dyfodol. So, mi oedd yna hwyl i gael ar y cwrs yn noson cymdeithasol a gofyn ni cyfle i chanu a phethau ac yn ogystal â chymdeithasu trwy cyfrwng Cymraeg. So, rili, doedd y gwaith papur ddim yn rhwg o gwbl.